Komiði sæl og blessuð. Velkomin í 18. þátt einingarinnar. Í dag ætlar nafnleysingin að heiðra okkur með nærveru sinni og mér svona skilst að þemað sé Atlantis. Þemað í dag. Þannig ég er bara mjög spennt. Vertu velkomin til okkar. Þakka þér innilega fyrir og það er mér sannur heiður að vera komin hingað til ykkar. Atlantis hefur aldrei farið. Það mun aldrei fara. Þið eruð öll stödd í Atlantis núna. Hvert eitt og einast. En þið eruð ekki meðvituð vegna þess að áfallið sem að orsakaðist við það sem við getum kallað fall Atlantis fylgir ykkur ennþá. Óttinn er svo mikill. Þið trúðu því aldrei að Atlantis gæti mögulega fallið. Og þegar það gerðist að þá var áfallið mjög mikið. En núna er samkvæmt jarðneskum skilningi svo langur tími liðinn að þið eru tilbúin í Atlantis taka 2. Vilji er allt sem þarf. Ef við förum svona bara aðeins á stúfana með þetta og förum svona djúpt inn í þetta, raunverulega, hvað var það sem gerðist þarna á sínum tíma og að því að stundum þegar verið að tala um þetta tímaskeið þarna, þá er talað um eins og það hafi verið fullkomin eining. Það hafi allir verið svona í fullkomin einingu, samvitundin sem var þarna. Og svona, mér finnst vera svo margar svona, frásagnir, sumt af þessu, sumt er svipað í því, sumt er ólíkt. Þannig að maður velti fyrir sér víst að á þessu tímaskeiði þá náðist ýmislegt fram. Bæði var það tækni, varðar raunni tækni með þetta andlega, hugarstarfið okkar, hugarorkuna, allt þetta, allt sem við vorum að gera. En var einhvern tímann þarna tengt Atlantis fullkomin eining? Mér langar að spyrja því svona, bara fyrst í það. Ef við förum mjög ítarlega í það leit út fyrir að það væri fullkomin eining og þið trúðu því öll að það væri fullkomin eining vegna þess að þið þurftu líka að vinna ykkur, má segja, upp í Atlantis töku 1. Við skulum bara kalla það. Og það ríkti svo mikil gleði yfir því að þið voruð öll búin að finna þessa fullkomnu einingu. Að því marki sem að þið upplifðuð. En það var eitt sem að vantaði. Þið glemduð að horfa á egóið. Egóið er eitthvað sem að er óhjákvæmilegt í efnisheiminum og egóið sem slíkt er gott vegna þess að það hjálpar ykkur að
vinna saman sem heild og efla orkuna, efla ykkur sem heild. Þá hver að sinna sínu hlutverki í einingu. Án egósins gæti það ekki verið, því að í andlega heiminum að sjálfsögðu ekkert egó og þar finnum við engan aðskilnað. Jörðin staður aðskilnaðarins til þess að undirbúa ykkur fyrir andlega heiminn. Það alltaf best að tala við ykkur í dæmisögum á líkingamáli. Það sem að raunverulega gerðist var að þið getið ekki skilið það til fulls og við skulum ímynda okkur að þið náið sambandi við fóstur í móðurkviði og fóstrið skilur ykkur, skilur orðin ykkar og meðtekur það sem að þið eruð að segja en getur ekki skilið það. Nefnum dæmi að þið segið við fóstrið að þegar að þú kemur úr móðurkviði að þá sérðu tré og þú sérð sólina og þú sérð allt þetta sem að þið sjáið. En fóstrið sér ekkert nema móðurkviðin og umhverfið þar. Fóstrið getur aldrei skilið raunverulega hvað þið eru að segja fyrir en að það kemst úr móðurkviði og sér þetta með eigin augum. Þið eru búin að gleyma þessu andlega sem að þið öll skiljið, þannig að þið getið ekki skilið þetta til fulls. En ég ætla samt að segja ykkur hvaða var sem að raunverulega gerðist, að egóið fékk að of miklu leyti að leika lausum hala og þetta mikilvægt fyrir ykkur að hafa í huga þegar þið farið að stefna inn í Atlantis-tökur 2. Það að segja raungeða það. Það var stigskipting í Atlantis sem að þið trúðuð að væri bara í lagi. Það voru alls konar stéttir, presta og fræðara og stjórnenda og þið unnuð raunverulega saman í því að efla neikvæðu þætti egósins með því að fylgjendurnir gáfu meisturunum eða leiðtogunum heiðurinn. Meistararnir og leiðtogarnir tóku hrósið til sín og gáfu það ekki tilbaka. Þeir hrósuðu ekki fylgjendunum fyrir að fylgja sér, af því að öll hlutverk eru jöfn á jörðinni. Þetta gleymdist, þannig að það komst á ákveðið ójafnvægi og stjórnendunum fór að finnast þeir yfir sína fylgjendurhafnir og fylgjendurnir samþykktu það. Og þá var það til þess að ýmsir sem að tóku að sér hlutverk fylgjendana fundu fyrir skorti og þeim langaði til að fá hrós og svona til að taka þetta saman að þá var ein höfuðorsökin sú að þeir sem að voru ekki leiðtogar tóku að sér leiðtogahlutverk með ýmiss konar brellum. Af því það mikilvægt að hafa þeir huga að það ekki ástæðulaust og það talað mikilvægi þess að vera. Sá sem að fylgjandi, hann á að vera fylgjandi. Sá sem leiðtogi, hann á að vera leiðtogi. En hins vegar það þannig að með tímanum vinnur fylgjandi sig alltaf upp í að vera
leiðtogi með hjálp leiðtogans. En það má ekki, eða það er óæskilegt að vera leiðtogi meðan að maður er fylgjandi. Og það var svona ein af ástæðunum fyrir því að fyrir falli Atlantis töku 1. Græðgin. Þannig að það náðist viss áfangi eða árangur þarna. Einhver svona leiðin, einhver svona, já, einhver svona leið að einingar meðvitund. Já. En þessi saga eða frásögn segir manni að hún hafi raunverulega aldrei komið samt alveg á. Nei. Þetta hafi verið svona vonir og þrár með eininguna, já. Vonir miklar, en svo kannski þegar takmarkið, ef maður sé getur nálgast, þá gerist eitthvað, greinilega. Já. Komin ansi langt. Já. Með að ná þessari einingu af því að, já. Af því að. En var þá einhver tímann sko, einhverjum tímapunkti, einhverju tímabil þarna, þetta tímabil er nú ekkert beint stutt, sko. Það mér getur sagt sér svo að sko, var einhver tímann þá, einhver tímapunktur eða tímabil þar sem að voru ekki leiðtogar og fylgjendur, heldur allir svona jafnir. Já, það voru leiðtogar og fylgjendur, það hefur alltaf verið og það er líka í andlega heiminum, nema að við skiljum það öðruvísi. Þetta er ákveðin svona bara hlutverkaskipti er ekki nógu lýsandi. Við getum sagt að þetta sé svona ákveðin orkuskipti, gefa og þiggja. Að leiðtoginn er að gefa leiðsögn og fylgjandinn er að þiggja leiðsögn og þar af leiðandi að gefa leiðtoganum sína hollustu, sem er ógeðslega fallegt. Þannig að það var þannig á tímabili í Atlantis að þá var fullkomið jafnvægi. Og það náðist eining og það náðist fullkomin kyrrð. Og þetta var mjög einstakt tímabil vegna þess að þið upplifðu engar fjarlægðir vegna þess að þið sáuð ekki bara með augum líkamanns, þið höfðu að sjálfsögðu nákvæmlega eins líkama og þið hafið í dag. Þið sáuð miklu meira, þið sáuð með þriðja auganu, þið sáuð með augum sálarinnar, þannig að þið voruð í stöðum samskiptum við allan alheiminn, það er að segja verur á öðrum plánetum, verur á öðrum tíðnisviðum, andlegu tíðnisviði og þið upplifðu alla sem hluta af ykkur. Það er að segja að það er hægt að lýsa því þannig að núna finnið þið mun hvort þið eru að tala við mennska veru eða andlega veru, þið sem hafið opið fyrir miðlahæfileikana, en á þessu einingatímabili þá var þetta alltaf sama og það var allt saman opið. En þú segir að við hefum verið alveg eins líkama þarna og núna. Já. Og einhvern veginn finnst maður að hvað leyti, að það getur alveg ekki passa því það er alltaf ákveðin þróun. Já, ég segi sambærilegum, sko. Ertu að meina sko? Með hendur, fætur. Já, þú meina þannig. Og þetta. Já, þú veist þannig sambarilegt. Já. En auðvitað getur ekki verið hann að vera alveg eins mörgu leyti, þú veist það er alltaf einhver breyting og eins og það er, sko. Já. Það náttúrulega, sko, við getum alveg farið í það að fólk var smarra, smávaxnara fyrr á öldum og það eru ýmsar svona breytingar, en það sem ég á við að þið voru með hendur, fætur, höfuð, augu, eyru og svo framvegis. Já, ok. En svona að því að við vorum þarna öll með mjög opið þriðja auga og sáum vel inn í allar víddir. Fullkomlega opið. Hverjir
svo byrjum við þarna, greinilega einhverjum ákveðnum tímapunkti að stefna að eininga meðvitund, þetta er svona ferli, sko. Hverjir voru okkar helstu fyrirmyndir? Þannig að því einhvern veginn höfum við fengið einhverja fyrirmyndir að einingunni, fundið eitthvað, þú veist, eitthvað sem að, já, einhverja fyrirmyndir. Mestu fyrirmyndirnar voru þær sem að þið kölluð verur í 9. vídd, af því að þær eru andi, sem sagt, þær eru ekki neins, þær eru bara hreinn andi og hrein eining, og þið fenguð innblessu frá þeim og þið mótuðust af þeirra hugsun og og þið hafið ennþá tækifæri til þess vegna þess að sjálfsögðu fylgist ég með öllu sem að þið eru að gera, og hvatningin frá Anasetu er mjög mikilvæg, horfa í 360 gráður og að þið eruð öll þar sem að hún er. Þið komist að því á þessum tíma að þið voru líka þar, þannig að raunverulega má segja að þið náðu sambandi við sjálfið ykkar á þessum stað sem að þið kallið 9. vídd og gátu þar að leiðandi verið í mjög nánum samskiptum og þegið, sem sagt, innblástur frá þeim. Og þá var þetta svona ákveðið tímabil. Það var reyndar ekki langt í svona fullkomni einingu vegna þess að ykkur hættir svo mikið til, og ég er ekki að segja ykkur neitt nýjar fréttir, að gleyma ykkur í gleðivímunni, og það er eitthvað sem að er í andstöðu við jarðarskólann. Þið verðið alltaf að vera vakandi, þið verðið alltaf að vera á verði, og þarna gleymdið ykkur við mjög þar sem að hægt er að segja á jarðneskum mælikvarða að þið gleymdið ykkur við eitt í einu smáatriði, og það var egóið, vegna þess að egóið er alltaf að bíða eftir tækifæri til að ná tökum á ykkur. Það er, má segja, hinn sanni Satan, freistarinn, ef við förum svona örlítið í þá sálma. Það er egóið. Já. En ef við svona skjótumst aðeins að það, sem sagt, þarna á þessi tímabil, að hvernig auðvitað voru þetta náttúrulega einhver mismunandi tímabil og svona, en förum inn í eitthvað tímabil þarna og sjáum hvernig er þetta hjá okkur, hvernig erum við að lifa, hvernig eru húsin, hvernig eru byggingarnar, hvað erum við að gera, já. Til að hafa þetta fræðandi, að þá kýs ég að vera ekki að lýsa mikið í smáatriðum hvernig þetta raunverulega var, vegna þess að ykkar elskulega líkamsvitund er ennþá á svona svolítið þröngu vitundarstigi, og þið hafið komið með ýmsar hugmyndir Atlantis, hvernig það var. Og ef ég fer að koma með einhverja nýja hugmynda þá er það inn svona efasemdum, og ég er ekki að segja að það skipti mig máli, en það truflar flæðið ef ég segi eitthvað sem að kemur alveg í berhögg við það sem að þið hafið ákveðið, af því að það raunverulega skiptir ekki máli hvernig húsin voru, hvers konar faratæki þið voru með og svoleiðis, að það er alveg rétt sem þið hafið sagt að þið notuðu kristalla mikið sem orkugjafa, og og það svona er það sem að skiptir mestu máli, að það er þetta hugarfarslega, það er að breyta hugarfarinu, og það er að komast inn í raunverulegu einingarvitundina sem að þið hafið raunverulega aldrei komist alveg fullkomlega í, og það var það sem ég nefndi við ykkur síðast,
að þið eigið raunverulega að sjá ykkur sem eina fullkomna heild og þið eigið ekki að sætta ykkur við ef að einhverjum líður illa. Þið eigið að bregðast eins við eins og þegar að ykkur líður illa og hafa sömu þrá til að hjálpa öðrum eins og þið hjálpið ykkur sjálfum. Það er hinn fullkomna eining. Af því að þeir sem eruð í mestri einingarvitund í dag, að þið hafið ekki ennþá náð í að sætt ykkur ekki við að öðrum líði illa. Og nú ætla ég til að vera mjög skýr að segja að ég er ekki að hvetja ykkur til að sýna reiði, vanmátt, heldur ást. Meginkjarninn er að vera ástin og þegar að þið náið að vera ástin og finna ekkert annað heldur en ást í grunninn og þið finnið alltaf allar tilfinningar meðan þið eruð í efnislíkamanum, að sýna þeim hlutleysi, alltaf að elska, og það er orkan sem að færir ykkur í nær einingarvitundinni, þessari fullkomnu, að þið raunverulega finnið að þið elskið, og því minni truflun á ástinni, því betur gengur ykkur að finna þessa fullkomnu einingu og finna þakklætið, þakka fyrir allt, þakka fyrir alla sem þið hittið, finnast alveg stórkostlegt að uppgötva nýjan bróður, nýja systur og mæta henni með ljósi, alltaf. Af því að ykkur hættir til að mislíka við fólk, líka misjafnlega við fólk. Það er aðskilnaður. Af því að þegar þið sjáið einstakling sem að þið upplifið illan, neikvæðan, krefjandi, að þá eru þið að horfa á ykkur í fortíðinni. Þetta eru þið meðvituð en þið eigið samt svolítið í land með að skilja það. Eining þýðir engin aðskilnaður, óendanleg og skilyrðislaus ást. Þetta er mikil vegferð og þetta er nauðsynlegt fyrir ykkur að þjálfa ykkur vel í til þess að gera betur í Atlantis töku 2 heldur þið gerðið í Atlantis töku 1. Já, ég velti því fyrir mér hvenær við náum þessu hérna á jörðinni. Þessu meðvitað ástandi, hér er þessi tvíhyggja og aðskilnaður og eining, myrkur og ljós og allt þetta, allar þessar andstæður og við raunverulega erum að koma enda til að upplifa þetta. Já. En svo spyr maður sig að því, tökum við síðan ákveðun það, samvitundin, sem sagt við öll hérna, að við ætlum að fara í einingu og þá er þetta náttúrulega ekki lengur þessi skóli sem að hann hefur verið, Jú, jörðin verður það alltaf. Það er alveg sama hvað þið gerið. Já. Við getum sagt að þegar að
þú ert útskrifuð úr skóla og farin að starfa við sitt fag, Já. þá þarftu alltaf endurmenntun. Og það er það sama á jörðinni, akkurat það sem ég var að segja í Atlantistöku 1, að þið gleymdu þessu með egóið og næst verðið þið meðvitaðri það og það koma alltaf önnur verkefni. Það er að segja að við getum sagt að í Atlantistöku 2 að þá verður þetta þróaðra. Sem sagt að jörðin verður þá þróaðra samfélag en það verða alltaf áskoranir. Af því að alheimurinn er einn skóli og ég er alltaf að læra og ég er alltaf að þróast og ég er alltaf að þroskast. Það eru allar verur alheimsins í skóla. Það eru allar verur í skóla nema uppsprettan. Hún lætur okkur sjá að vera í skólanum og er bara sjálf alltaf í kyrrðinni. Þannig að þið þurfið ekkert að óttast að fá ekki áskoranir, en þær verða bara ekki eins sársaukafullar. Og það er þróunin. Það er að minnka sársaukann og gera þetta léttara, læra meira, verða þróaðri og þroskaðri. Þannig já, þetta verður áfram skóli, Já. en með breyttu sniði. Já, mjög. Já, athyglisvert. Og þið náið aldrei fullkominni einingu á jörðinni, en þið eigið að stefna að því. Vegna þess að þegar þið eru komin nógu langt í einingunni á jörðinni, að þá eru þið tilbúin til að koma á næsta svið og læra meira. Þetta er bara eins og að þú ferð í grunnskóla, menntaskóla, háskóla og svo ferðu í doktorsnám og svo ertu alltaf í endurmenntun. Það er þannig sem að alheimurinn virkar. Þetta er allt saman einn skóli á mismunandi stigum. En væri þá ekki alveg gott ef maður spyr sig að sko, einmitt að jörðin sé það bara áfram eins og hún er? Það sem er þessi aðskilnaður og eining og þessar andstæður allar, tvíhyggjan. Sko hún svona sinnir bara sínu hlutverki og svo eru aðrir staðir, aðra víddir, sem að eru þá sinni því að vera í meiri einingar meðvitund. Þú veist, ég velti fyrir mig tilgangi jarðarins sem slíkrar að þá breytast sem skóli, að því leyti að vera í meiningameðvitund, en að hún sé ekki bara eins skóli og hún hefur verið, svona, þú veist. Sko, ég ætla ekki að flækja þetta mikið, en aðeins að skjóta því að það sem að gerist er að þið færist tímalínur. Sem sagt að jörðin, tíminn er ekki til, sem að þýðir að það hefur ekkert horfið. Það er ennþá, Atlantistíminn er ennþá á fullri ferð og þið eru þar. Þið eru stödd í á tímabilinu sem var mörg hundruð árum fyrir Krist og þið eru stödd á 18. öldinni, 19. öldinni og allt þetta. Þetta fer ekkert. Þetta er alltaf til staðar. Það verður alltaf þróun og það sem að jörðin raunverulega býður upp á, þess vegna talað að hún sé erfiðasti skólinn og hún væri ekki kölluð erfiðasti skólinn ef að þið gætuð alltaf verið á sama skólastiginu. Þess vegna býður jörðin upp á öll möguleg
skólastig sem að þið skilgreinið varðandi ykkar menntun og miklu, miklu, miklu fleiri. Það er óendanlegt nám á jörðinni. Það er óendanlegt. Og það sem að þú nefndir að þá hafið þið frjálsan vilja. Þið hafið alveg möguleika á ef þið viljið ekki raunverulega vera áfram á jörðinni, þá getið þið farið hvert sem er. Getið farið á aðrar plánetur eða andlegt tilverustig og þið getið þá bara klárað þær lexíur sem að þið ætluðuð ykkur að klára á jörðinni einhvers staðar annars staðar. Meginpunkturinn er sá að þessi sálnapartur sem að vitund ykkar tengist við hefur alltaf ákveðið markmið að klára ákveðið verkefni og frjálsi viljinn þýðir að þið stjórnið hvernig þið gerið það vegna þess að andlega sjálfið skástrik æðra sjálf, nú er ég mjög jarneskur í tali, að það hefur óandlega umburðarlyndi vegna þess að það upplifir engan tíma. Efnisvitundin getur nú aldrei fengið að sprikla endalaust í flestum tilfellum, en það er náttúrulega ekkert á jörðinni algilt vegna þess að í mörgum tilfellum hafið þið ákveðið að andlega sjálfið grípi inn í ef að þið farið of langt af leið og hjá öðrum er það þannig að andlega sjálfið grípur aldrei inn í, þannig að já, jörðin er mjög fjölbreyttur staður. En þú segir erfiðasti skólinn. Já. Af því það er náttúrulega margir aðrir staðir sem eru álíka á jörðu, þar sem er tvíhyggja. Já. En hvernig getur hún verið erfiðust? Ég er nú bara að vísa í það sem að í ykkar upplifun. Sko, ég er að tala inn í ykkar stigskiptingu, en ef ég tala sem sagt út frá þessu andlega, að þá eða út frá, ég skal bara segja út frá mínu sjónarhorni, þá er ekkert erfitt, ekkert auðvelt, það bara er. Og það er alveg rétt að það er ákveðin þröngsýni eins og ég nefndi áðan í ykkar vitund, að það eru til fullt af jörðum í alheiminum. Og eins og ég sagði áðan með tímalínurnar að þið getið svissað yfir í aðra tímalínu og þið hafið óendanlega möguleika, þannig að jörðin býður upp á þetta allt. Og þegar ég segi alheiminum þá er ég að vísa í ykkar alheim, en það eru til fleiri alheimar og það eru til sambærilegir staðir við jörðina í fjöldanum öllum af alheimum vegna þess að ef við notum hugtækið einn alheimur yfir alla alheima að þá er þetta svo gríðarlega fjölbreytt að það er raunverulega aldrei hægt að fullyrða neitt. Já. En hvað myndirðu segja væri svona næsta skref hjá okkur hérna? Það eru margir að opnast. Já. Opna þriðja augað. Og aldrei, já, það er langt síðan var svona margir hérna. Já. Þú veist, þannig að hvað er svona, myndir þú segja, þar sem að þú sér náttúrulega allt svo vítt og breytt þar sem þú ert, hefur yfirsýn, svona yfir allt. Fullkomna yfirsýn, já. Hvað er svo næsta skref hjá okkur, hérna, jörðinni? Næsta skref er að ég ætla að
hvetja ykkur til að hugsa Atlantis, ekki sem stað. Það nefnilega, þið eru snillingar í að svona trufla hugan með aukaatriðum sem engu skipta. Atlantis er ykkar rétta hugarástand. Þar horfið þið í 360 gráður. Þar horfið þið á allt. Og markmiðið með tvíhyggjunni er að kenna ykkur að sjá þetta sem eina heild. Horfa ekki á gott og illt. Heldur að sjá að þetta er allt saman gott, vegna þess að allt sem að við upplifum er okkur alltaf til góðs. Þegar við upplifum sársauka og þjáningar, að þá kenna þær okkur að gera betur, af því að við viljum ekki þjást svona mikið. Þannig mildum við þjáninguna með því að læra og með því að sjá tilganginn með henni, með því að hugsa djúpt og með því að skoða vel. Þannig að mikilvægasta skrefið hjá ykkur er að elska, þú veist, og ekki bara elska, heldur vera ástin, vera þessi hreina og tæra ást, vera barnið og leyfa ykkur alltaf að vera það sem þið eruð. Það er nefnilega, þið eruð búin að ákveða ýmiss konar viðmið varðandi hegðun og svoleiðis, og þau ganga ekki alltaf upp vegna þess að það sem að ykkur finnst að þið þurfið að gera eða segja, að það er svo mikilvægt að gera það vegna þess að þá eruð þið alltaf að hreinsa út svona krefjandi orku, og þá eruð alltaf að losa og þá eruð alltaf að komast nær ykkar innsta kjarna. Þið eruð alltaf að opna aðeins, loka, opna aðeins, loka, og þið eruð alltaf að geyma staðnaða, óæskilega gamla orku innra með ykkur, sársauka úr þessari jarðvist, fyrri jarðvistum og jafnvel fyrri lífum á öðrum plánetum, og það er svo margt sem að þið geymið innra með ykkur. Og varðandi Atlantis, að þá er það mjög stórt, við getum sagt, tráma, vegna þess að þið hafið ekki unnið úr því. Þegar þið eru að tala Atlantis, þá eru þið að tala hvar var Atlantis staðsett á jörðinni, sökk það í sæ, er að finna einhverjar menjar það og allt þetta. Það skiptir ekki máli. Það sem að skiptir máli er andinn, og það sem að þið lærðuð í Atlantis, en við getum sagt að áfallið hafi svona sveipað sterkri hulu yfir það, var að andinn er sterkari en efnið. Þið vissuð möguleika hugarorkunnar, hún er ótakmörkuð, og þið gátuð stjórnað veðri og allt þetta, og þið gátuð stjórnað svo miklu bara með andanum, af því að þið vissuð að andinn er ofar efninu, og andinn er sterkari en efnið. En núna svona eru það ákveðnu leyti meðvituð það, en ykkur finnst efnið vera sterkari en andinn undir niðri. Það er að ná þessari meðvitund. Og umfram allt, passa ykkur á egóinu, vegna þess að egóið mun alltaf, það er eðli þess, það mun alltaf leitast við að ná stjórninni á ykkur, fá ykkur til að upplifa ykkur stærri en aðra, upplifa aðskilnað frá öðrum, og það er að varast þessar hugsanir, vera á varðbergi.
Það er nefnilega verður alltaf á jörðinni og þess vegna verður jörðin alltaf þessi krefjandi skóli að þeir munu alltaf þurfa að sýna varkárni og vera alltaf í fullkominni meðvitund hvað er að gerast. Er ég að detta í græðgi, er ég ekoðan á tökum á mér, ekki með ótta, heldur með yfirvegari hugsun. Og ástríkri. Yfirvegað ástrík hugsun er alltaf lykilatriði, það er að elska og þið getið farið með fallega möntru sem að inniheldur bara 2 orð. Okay. Ég elska, ég elska, ég elska. Og á mínum stað höfum við aðeins 2 orð sem að við segjum alltaf. Já. Íma, íma. Við segjum þetta ekki upp átt, við segjum þetta höfum. Já, fallegt. Já. Þetta þýðir ég elska þig. Já. Alltaf þegar þau eru stöðug. Þetta er stöðug mantra. Eina sem við heyrum, einu samskiptum okkar, íma. Og ef þið hugsið alltaf, ég elska, ég elska, ég elska, ég elska, látið þessi 2 orð hljóma stöðugt innra með ykkur og finna fegurðina í öllu. Horfa á einstakling sem að þið mætið, sem að ykkur finnst krefjandi og hugsa til hans. Ég hef verið á þessum stað og ég veit að þetta er bara tímabundið ástand. Og líka það sem að er gott fyrir ykkur að íhuga, að þið eru alltaf að upphefja illskuna. Þið eru alltaf að gefa illskunni athygli. Horfið á fjölmiðla sem eru að segja frá hræðilegum grimmdarverkum og þeim sem að standa fyrir hræðilegum grimmdarverkum. Það er verið að upphefja þessa menn. Það er verið að segja að þeir séu jú grimmir og þeir séu hræðilegir og allt þetta. En svo er það að hrósa þeim, segja þeir séu klárir og allt þetta. Adolf Hitler, þið segir það í sögubókum að hann hafi verið flugmælskur og óbáslega heillandi persóna. Þið heillist af honum, þið heillist af illmennskunni. Vegna þess að það er stigskiptingin. Allir þeir sem að ná miklum árangri eru settir á stall. Ef að þið myndu taka eitthvað til, öll sem eitt, fjölmiðlar hætta að segja fréttir af þeim sem að lifa til skaða, hætta að birta forsíðumyndir af morðingjum og þeim sem að fremja alls konar fólskuverk, blekkja og plata fólk. Þegar það eru einhverjir blekkingameistarar á ferðinni, þá dáist þið að þeim hvað þeir eru færir og hvað þeir eru flinkir. Þið eru að gefa þeim aðdáun og þið eru að styrkja þeirra hegðun. Ykkur finnst þetta töff, ykkur finnst þetta flott, heillandi, af því að vitundastigið er ekki komið lengra en þetta. Þannig að þegar þið hættið að veita þeim athygli, að þá munu þeir fara að hugsa, takið eftir. Allar mannlega verur þrá athygli og þegar að þessir einstaklingar, ég ætla ekki að segja þeir séu vondir, af því það er ekki til neinn sem er vondur eða góður. Ég er að segja að þeir sem að fremja skaðleg verk
þegar þið hættið að horfa á þá, hunsið þá, að þá finna þeir til óöryggis og þá fara þeir að leita leiðum til að vekja sér athygli. Þið skapið þannig viðmið að eina leiðin til að fá athygli er að gera eitthvað fallegt, gera eitthvað gott, elska. Það sem mun gerast fyrir þessa menn vegna þess að þið eru öll bæði góð og vond. Þið eru öll með góða eiginleika og vonda eiginleika, ef ég nota svona hrátt mál. Þá munið þið vekja þetta góð í þeim vegna þess að þið sjá að það er ekki hægt að fá athygli öðruvísi. Það sem að sameinar alla þessa menn er að þeir eru með stórt tómarum í hjartanu sem þeir þurfa að fylla upp í og þeir eru í það miklum aðskilnaði að þeir taka bara hvað sem er og auðveldasta leiðin er að gera eitthvað illt og þið sjáið það að það er ennþá verið að hampa þeim sem hafa gert mestu fólskuverkin og þið sjáið á reglu í fjölmiðlum. Hættiði að veita þeim athygli og sjáið þið hvað gerist. Nú er ég að spyrja einu. Já. Þú ert að tala ákveðin hóparna sem á jörðinu sem eru miklum aðskilnaði. Þú ert í raun að segja að við eigum að, þeir eru aðskilnaði, að við eigum að bregðast við með meiri aðskilnaði. Nei, með ljósi. Þú sagðir hættið að veita þeim athygli. Ég er að tala fjölmiðla athygli, en endilega að mæta þeim með ljósi, alltaf. Þannig þú veist ekki að meina við ættum að sleppa því að sjá það? Nei, aldrei, aldrei, Nei. aldrei. Okay. Þið eigið alltaf að mæta öllum með ljósi. En hins vegar er það þannig að á jörðinni að þá gilda þessi lögmál að stundum þurfið þið að beita ýmsum verkfærum sem að getur verið tímabundin hunsun sem að vekur þá til umhugsunar. Að þeir fá ekki athygli út á þetta. En þið eigið alltaf að mæta öllum með ljósi og við getum líka sett upp þannig sviðsmynd að ef að það er einhver brjálaður eða við getum sagt sem að vill fremja voðaverk, ef að hann finnur ekki að hann upplifir ótta, nú er ég að setja upp sviðsmynd sem er ómöguleg á jörðinni en vekur eitthvað til umhugsunar, að þið sleppið óttanum og mæti honum með ást. Þá mun svolítið gerast sem að þið eigið ekki von á. Ástin sigrar allt. Ef þið mætið einstakling sem að hefur gert svona voðaverk, þá er þið alltaf að mæta honum með ljósi og aldrei, aldrei að sýna öðrum annað heldur en góðvild og ást. Af því að öðruvísi getið ekki skapað fallegri heim. En þið þurfið að nota verkfæri, alveg eins og þið gerið við börnin ykkar. Þið sýnið þeim stundum svona ákveðna hörku með mikilli ást. Og það er það sem ég er að segja með þessa menn. Elskiði aðskilnaða partana ykkar eins og þið elskið ykkur sjálf með fullkominni og skilyrðislausri ást vegna þess að þessir menn sem ég er að tala þeir eru aðskilnaðir partarnir ykkar sem að þið ætlið að sameina með hinnu skærasta ljósi, hinni fullkomnu og skilyrðislausu ást og ástin hefur margar myndir og ástin getur notað hörku til að vekja ljósið í öðrum á jörðinni. Já, þetta er fallegt. Segir sem sagt, Já. ef það kemur ykkur til ykkar Já. sem er sekur hræðilega glæpi,
alltaf að mæta honum með ást, alltaf. Segir aldrei að sýna neinum fyrirlitning og alltaf að hafa opið hjarta fyrir öllum, af því að allir eru þið. Og ég ætla örstutt að koma inn á spurninguna sem að þú hefur spurt mig tvisvar að hvort ég hafi lifað á jörðinni í líkama, og ég hef tvisvar sem svaraði henni játandi, og ég ætla aðeins að koma með ítarlegra svar núna en ekki 100%. Ég var ekki góðmenni þegar ég tók mína fyrstu og einu jarðvist. Ég var þvert á móti illur og ég þurfti að læra það til þess að þroska mig. En ég þurfti bara eina jarðvist. Já, til að ná þessu. Já, Ok, af því ég var svo rosalega illur. já, Og þegar ég yfirgaf þessa jarðvist og þá sá ég að ég þurfti ekki að læra meira. Af því ég tók þetta með, við getum sagt, trompi. já. Er eitthvað svona svo þú vilt koma með okkar, bæta við þetta allt saman sem þú hefur komið með þetta, svona loka orðin til okkar. Loka orðið þessari atriðinu. Já, Já, en raunin ekki loka orð. loka orðin Já, eru áminning til ykkar allra. Horfiði á allt sem ykkur sjálf. Venjið ykkur á að horfa ekki á neitt sem aðskilir frá ykkur. Byrjiði á því að elska þá vitund sem að þið berið, það er að segja líkamsvitundina. Umvefja hana og venjið ykkur á að umvefja allt með ást. Allt. Kaffibollan sem drekkið úr, þakkið honum fyrir að bera kaffið, þakkiði kaffinu fyrir að hressa ykkur, þakkiði vatninu fyrir að svala þorstanum, þakkiði matnum fyrir að næra ykkur, þakkiði öllu, elskiði allt. Ykkur finnst þetta örugglega mörgum svolítið öfgakennt, en nei, það er aldrei of mikið af ást. Aldrei. Og þegar þið náið tökum á þessu, að þá munið þið fyrr en ykkur grunar upplifa, við getum sagt með ykkar stigskipta tungumáli, þá munið þið upplifa strax hærri vitund, meiri frið og meiri vellíðan. Og ég ætla að segja við ykkur, ég elska ykkur öll vegna þess að þið eruð ég og ég veit það og þið munið vita það. Takk fyrir mig. takk fyrir í dag. Við elskum þig líka.